bergurau. Ya, lihat. Nah. Oke, ready? Siap? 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 Nih. Oke. Sudah? Sudah? Oke, dulu ready? 1, 2, 3. Kan sama kalah 1-0. Itu bukan cobaan, itu betul-betul. Itu ya. Tenang. Kan saya udah kata, kalau saya kata 1, 2, 3, kamu pilih tokoh yang kamu apa figur yang kamu mau, kamu serang mereka. Harus serentak. Kalau tak serentak kalah. Kalau tak sama kalah. Kalau kalah memang paham? Wah, siap begini. Oke. Ready? Serentak. Tengok saya. Nah, dia kata serentak. Ready? Itu tadi 0-0. Coba testing. Ready? Video ambilnya belakang. Kalau kita buat aksi kelas 2, 3. Sama 1-0. Halo. Terima. Ya, berlawan Pak. Pemimpin. Dinamik. Haleluya. Siap. Terima kenyataan 1-0. Ayo coba terus. Oke, ready? Sudah 1-0. Ready? Serang. 1, 2, 3. 2-0. Oke, ready? 1, 2, 3. Menang. Mesti kalau Samsung lawan Rimau, dia kalah. Bukan Tuhan. Kaum Hawa hanya memiliki satu peluang untuk menjaga nyawa mereka. Siap? Sudah sepakat? Apa pilih? Kamu tahu benar nih. Kamu action mesti serentak. Kalau kamu lambat kalah. Jangan sampai dengar. Oke. Sudah. Cayo kau madam. Salah dia. Belum. 1,
ada peluang. Ready? Ini lagi. Siap? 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 Pastikan kalau dia sama action dia sekarang gitu. Siap? Satu, dua, tiga. Oh sama, sini. Sensor. Sini. Saya kenal dari awal. Oh dia buat Samsung. Material untuk kali ini, bahan untuk kita dalam sesi yang terakhir ini, kita adakan satu bengkel bagaimana mengatasi krisis. Ya. Jadi semua persoalan yang datang kepada Mas ini tadi, secara SOP dia akan diserahkan mengikut departemen pelayanan. Kalau itu pelayanan, kalau nilai kan, ini departemen keuangan nih. Oh ini warga Mas punya masalahnya. Kalau ini ya, oke. Itu ini pengurusan krisis. Sekarang ini semua masalah ini akan diletakkan kepada para konselor di gereja. Yaitu kamu lah. Bagaimana kamu mengatasi masalah itu? Saya serahkan kembali masalah ini, tapi bukan kepada kamu lagi. Masalah kamu dibincang oleh orang lain. Dia akan menyelesaikan masalah ini. Oke? Ya kan. Jadi saya ini baru agak lama saya bagi masalah. Jadi masalah agak lama 20 menit untuk kamu selesaikan masalah itu. Apa ide kamu? Ingat, seorang pemimpin tidak boleh lepas daripada otoriti yang bagi kamu, yang datang daripada yang pertama Tuhan sendiri, maksudnya firman Tuhan. Yang kedua adalah pelembagaan. Yang ketiga adalah bentuk peraturan dan. Jadi coba selesai masalah ini berdasarkan 3 dokumen ini. Masalah yang akan saya ajar bagi kamu. Anggaplah kamu ini tim lembaga disiplin gereja. Boleh? Adakah lembaga disiplin gereja di gereja kita? Ada, pastor betul kan biasanya mereka ini yang handle. Alright. Saya minta kumpulan satu maju depan. Ketua dekan dia maju depan. Siapa ketua dekan kemarin tadi? Sudah nanti, jangan ditunjuk lagi. Sudah bagi otoriti itu. Oke, maju. Bang, ini dia. Oke, ketua dekan kumpulan 2. Ketua dekan kumpulan 2. Masih tujuh lagi. Ketua dekan kumpulan 3. Ketua dekan kumpulan 4. Ketua dekan kumpulan 5. Kumpulan dekan, ketua dekan kumpulan 6. Ketua dekan kumpulan 7. Ya, ini pemimpin yang baik, oke? Kita akan bagi masa 20 menit dari sekarang. Siap tak siap itu bukan persoalan. Bagaimana kamu mengurus masa? Silakan. 20 menit dari sekarang. Kembali kepada kumpulan.
Baik, kita masuk dalam mengikut yang pertama tadi itu masalah yang paling kritikal ya dalam gereja ialah dari kelompok kami ini. Yang pertama itu keuangan, kedua itu tidak ada keserasian, dan ketiga tidak berkesepahaman ya. Dan yang kedua itu masalah yang dihadapi oleh pemimpin. Nah, kita masuk ya seterusnya tadi ya. Yang pertama tadi nanya ini jawaban bagi soalan yang kedua tadi itu. Yang pertama tadi jawaban ya yang kelompok kami keuangan, tidak ada kesaksian, tidak berkesepahaman, dan jawaban yang seterusnya itu pengurusan dan pengadilan ya keuangan harus ya secara terbuka ya. Dan yang kedua berbincang atau pertemuan secara bersemuka dengan seseorang yang tidak digeruni ya. Dan yang kedua tadi itu yang masalah yang dihadapi oleh pemimpin pada itu pertama yaitu tidak menghargai pada deacon atau veteran yang lain, dan kedua tidak kerjasama, dan yang ketiga tidak menghormati. Lalu penampilan ya tingkah laku ya diubah, berita bertika dan mempunyai moral di dalam hati. Dan yang kedua itu seorang pemimpin haruslah lebih bertanggung jawab dalam tugasan yang diberi dan pengadilan ahli-ahli yang lainnya. Dan ya, rujuk kepada buku panduan BM Malaysia ya, perlembagaan ya artinya itu buku panduan tentang sikap penampilan dan seorang pemimpin. Sekian, terima kasih. Shalom. Terima kasih dan salam peduli. Oke. Masalah yang pertama yang kami dapat daripada kumpulan kami adalah kurangnya kerjasama dan kesatuan dalam kalangan pemimpin. Boleh ambil contoh daripada pemimpin yang berbeza kaum, sebab setiap daripada kita mempunyai pemikiran, pendapat dan cadangan yang berbeza. Jadi ini yang membuatkan kita susah untuk memahami satu sama yang lain dan susah untuk menghormati setiap perspektif kita ni tadi. Jadi cara penyelesaian kumpulan kami adalah membuat perbincangan. Kenapa? Sebab apabila kita berbincang seperti di meja bulat round table, set di round table, kira round table lah tadi. Round table. Dari sana apabila kita boleh bagi bincang macam setiap orang 10 minit untuk bercakap tanpa berhenti. Cakap saja apa-apa. Dia boleh cakap pasal masalah diri dia atau masalah pekerjaan dia itu sendiri. Jadi dari sana setiap orang akan dengar dan akan cuba untuk comprehend
memahami setiap perkara yang seseorang itu anjurkan sewaktu di dalam perbincangan itu sendiri. Jadi ini akan kira macam buat setiap daripada kita lebih memahami satu sama yang lain lah. Okay, seterusnya kesepahaman yang kurang dalam kalangan pemimpin, miscommunication. Jadi penyelesaian kami adalah berbincang sebelum memulakan suatu tugasan. Dia lebih kepada contoh macam sama macam tadi mesyuarat. Saya ambil contoh, saya adalah seorang pengerusi. Saya hanya mendengar cadangan orang yang saya suka saja. Oh, saya suka yang ini. Okey, saya dengar cadangan kamu saja. Yang lain saya tidak mau dengar. Saya mau dengar kamu saja. Dengar dia saja, tapi orang lain tidak. Jadi apabila perkara ini berlaku, maka program ataupun sesuatu perkara yang dibangunkan dan dibinakan, dibina dan dibuat tu, dia tiada hasil. Jadi bila dia tiada hasil, setiap daripada pemimpin akan mula menyalah satu sama lain, dan ini yang akan membuat kita berpecah belah disebabkan tiada kata sepakat, tiada kerjasama, dan tiada salah satu pun tidak mau dengar kata hati ni tadi. Dia hati. Okey, seterusnya disiplin yang kurang, masa penyimpanan aset dan dokumen. Contoh macam aset gereja, dia susah nak pegang. Tangan dia tangan dia mau pegang duit tu. Seterusnya pelaksanaan tugas. Benda ni sangat common, masalah ni sangat common. Ada, sorry to say kalau ada yang merasa tersinggung, minta maaf, sorry to say. Mungkin ada setengah tidak bukan dari gerejanya. Mungkin kita ambil contoh macam, ambil saya balik. Saya seorang dalam setiausaha, tapi saya tidak menjalankan tugas saya. Saya tidak hantar surat meeting tepat pada waktunya. Tiba-tiba 3 hari selepas tu pukul 3 pagi saya send. Maksudnya macam mana benda tu mau kita ubah dia tadi. Jadi kita boleh ambil cara penyelesaiannya tadi, tegur secara bersemuka. Mungkin kami belajar untuk bekerjasama. Okay? Walaupun saya diberi tugas sebagai ketua, saya bawa mereka bersama-sama. Nanti cadangan dan pandangan kami untuk penambahbaikan adalah secara bersama. Oke, ini adalah beberapa masalah ataupun masalah di dalam kepemimpinan yang kami bincangkan untuk bagaimana kami menyelesaikan, kan? Itu kan? Oke, menyelesaikan masalah ini. Yang pertama, tidak sepakat di sini, mementingkan diri sendiri, dan juga ada berkaitan dengan sikap. Oke, bagaimana cara kami? Dan yang kedua, apa ini? Tidak betul ansur. Ini adalah satu masalah yang kritikal lah yang dibincangkan oleh kumpulan ini, dan kami cari penyelesaian. Tidak betul ansur merasa toleransi sesama sendiri juga. Oke, kalau melihat seperti mana yang dijelaskan tadi oleh penceramah kita, jadi oke. Saya teruskan. Sebenarnya tadi kami sudah berbincang, membawa semua ahli-ahli kami di depan, menunjukkan bahwa kami ini sepakatlah memberi jawapan yang sesuai. Walaupun kecil, kadang-kadang kita perlu hormati pendapat mereka. Itu cara kita. Tak semestinya mereka kecil dan tiada pendapat. Okay, kadang-kadang kita boleh terima juga pendapat mereka. Okay, jadi ada beberapa perkara lah tadi yang kita bincang, permasalahan yang melibatkan pemimpin. Okay, contohnya tidak bertolak ansur, tidak bertoleransi sesama sendiri. Masing-masing ada kepala sendiri. Lebih-lebih lagi bila kita berbincang, seorang kata itu, seorang kata ini, semua nak kata mana satu betul, mana satu kita nak terima. Jadi kita nak terima. Kita sebagai pemimpin perlu dengar satu persatu. Jangan
bila seorang kata, oh kita tak boleh, kita dengar dulu satu persatu, kita dengar yang mana sesuai, barulah kita kita ambil, kita murnikan mana pendapat. Jangan kita tolak 100% hasil dari cadangan mereka. Kita mesti ambil dari setiap sudut, pelbagai aspek. Lepas itu barulah kita rumuskan, kita pilih cara yang terbaik untuk kita menyelesaikan. Di sanalah cara kita menyelesaikan supaya tiada di kalangan pemimpin nanti yang berkecil hati atau tersinggung. Oh, dia ni nak terima cadangan ini saja. Cadangan saya tadi yang rasa cadangan saya ni baik tapi tak diterima. Jadi di sana akan timbulnya perasaan di mana kita rasa disingkirkan. Jadi mungkin nanti mereka takkan berani lagi memberi cadangan. Jadi kita perlu lihatlah perkara tersebut. Walaupun kita nampak perkara tersebut kecil, tetapi memberi impak yang besar kepada perkara-perkara ataupun program-program lain yang akan dijalankan. Okey, jadi terima kasih. Okey, jadi merujuk kepada ini tadi, kita boleh ambil juga ayat dari Roma 12 ayat 16. Jadi apa-apa perkara permasalahan yang melibatkan pemimpin, kita selalu merujuk kepada 3 perkara saja. Yang pertama, kita merujuk kepada firman Tuhan. Okey, yang kedua, rujuk kepada perlembagaan. Yang ketiga, rujuk kepada peraturan. Itulah kunci kita. Jangan kita kata, macam ini, macam itu. Jadi nanti jemaat boleh ataupun pemimpin yang lain boleh pertikaikan dari mana dia dapat sumber ni, dari mana dia dapat firman ni. Jadi kita perlu ada untuk cover kita juga. Jangan kita kata itu kata ini, kita cakap tu berlandaskan perkara yang betul lah. Jadi ada apa-apa lagi pertambahan? Oke, ada beberapa pelajaran juga yang saya terima dan saya percaya kita semua lah. Kalau kita melihat tadi awal perbincangan kita berkaitan dengan permasalahan, tetapi sesuatu yang bagus yang kita ambil, kita mengambil masa untuk berbincang bagaimana cara untuk menyelesaikan. Seringkali kita berbicara tentang permasalahan, tetapi tidak duduk seperti ini berbincang bagaimana cara untuk menyelesaikan. Nah, seperti mana yang kita lihat pada hari ini kan? Kami belajar mau sepakat nih. Itu kami di sini saat sekurang-kurangnya kami dapat memberi contoh lah. Walaupun ini dalam satu pelajaran. Ini kan kelas kita. Dan kesimpulan di sini, permasalahan harus dibincangkan. Tetapi jangan berhenti membincangkan permasalahan. Kita perlu cari jalan penyelesaian bersama-sama. Itu caranya. Dan seperti mana yang dijelaskan tadi, rujukan pertama harus berlandaskan kepada firman Tuhan. Supaya apapun yang kita perbincangkan, kita tentukan, kalau tidak berdasarkan firman Tuhan, boleh jadi apa yang kita putuskan itu adalah sesuatu yang salah. Tidak ada pengukuhan, mungkin akan timbul persoalan, kan? Yang kedua tadi perlembagaan, seperti mana yang kita dengar daripada penceramah kita. Sangat penting perlembagaan. Dan saya sendiri akui, saya tidak begitu jelas tentang perlembagaan. Begitu juga dengan peraturan sidang kita. Nah, maka apa yang dibincangkan tadi, kita perlu adakan beberapa program lah seperti ini untuk menyelesaikan permasalahan-permasalahan bagi setiap kepimpinan. Oke, artinya kita perlu banyak melihat kepada firman Tuhan bagaimana pribadi kita sebagai seorang pemimpin, dan juga bagaimana cara kita untuk menyelesaikan sesuatu. Artinya kita perlu banyak kali, kerap kali, mengulang, memahami ataupun menyegarkan kembali pemahaman kita tentang perlembagaan dan peraturan-peraturan. Dan saya yakin percaya kalau ketiga-tiga hal ini seringkali kita lakukan ulang-ulang secara perkumpulan, saya percaya kepimpinan mungkin reality kehidupan manusia, reality kita, siapapun dia, orang biasa, orang luar biasa, sama. Memang ada kadang-kadang kita hilang sepakat, kadang kita tinggi hati, secara tidak disengajakan pun boleh terjadi. Maka oleh sebab itulah seperti mana yang dijelaskan tadi oleh Cik Guru, perlu firman Tuhan, perlembagaan dan peraturan itu kita selalu rujuk, baru kita buat keputusan supaya sikap kita ini tadi, sikap manusia tadi yang mau timbul itu kita sudah ada rujukan, tidak boleh guna tuh sikap itu. Saya harus rujuk di firman Tuhan. Artinya segala sesuatu bukan dari kita.
kita, tetapi dari ketiga hal tadi. Firman Tuhan yang terutama. Oke, itu daripada kami. Oke, terima kasih. Terima kasih ya. Kumpulan 5 now. Oke, kami dari kumpulan 5. Oke, untuk tidak membuang masa lagi, saya ingin membaca jawaban daripada persoalan yang berlangsung di bahagian kepimpinan gereja. Oke, soalan pertama tadi kan, apa yang saya paham dengan soalan ini? Oke, apa masalah kritikal dan krusial yang berlaku pada masa ini? Dan apa cabaran yang dihadapi oleh pemimpin? Oke, sebagai seorang pemimpin tadi ya, saya meletak diri di dalam kepimpinan inilah. Oke, apa yang ditulis oleh kumpulan ini adalah inner problem sebenarnya. Semua itu tentang masalah pribadi. Seorang pemimpin itu mungkin menjadi cabaran di dalam kepimpinan dia. Contohnya ada miskomunikasi, kurang perbincangan dalam melaksanakan sesuatu tugas, tiada kesatuan, selalu berkelompok. Ini adalah masalah pribadi ya. Lepas itu adalah masalah keuangan. Saya tak paham lah masalah keuangan ini sama ada tidak diberi budget jika mereka mahu melaksanakan pelayanan, ataupun masalah keuangan pribadi itu yang membuat dia tidak terlibat di dalam pelayanan. Oke, itu masalah yang dihadapi oleh kepimpinan ini. Oke. Cabaran kepimpinan dia masih lagi inner problem. Oke. Banyak kritikal, kurang kepercayaan dan kurang bekerja sama. Maksudnya, pemimpin ini memiliki satu masalah. Oke, saya tak tahu apa yang dibincang oleh kumpulan ini. Dia lebih kepada pribadi. Oke, jadi di dalam kursus kita dalam 5 sesi, kita banyak bercerita tentang etika dengan pentadbiran. Jadi dalam pentadbiran, orang yang teratas itu adalah pastor, penatua, sebagai counselor. Oke, maksudnya pemimpin yang bermasalah macam ini, dia perlu pergi kepada pastor ataupun di kalangan pemimpin. Jika berlaku masalah seperti ini, kita mendekati dia dengan cara buat pendekatan. Oke, apa yang pernah kita lakukan di dalam pelayanan kanak-kanak, sebab gurunya ramai, karakter berbeza-beza, pasti ada berlaku pelagaan yang seperti ini, ada masalah yang seperti ini. Jadi cara yang kita adakan adalah makan bersama, buat rekreasi. Kami selalu ada project buat ice cream, project buat kue, project saja nak project. Sebenarnya ini untuk memperbaiki hubungannya. Oke, maksudnya cara ataupun tindakan yang masalah ini hanyalah dengan beriadah bersama. Oke, selalu kontak-kontak. Di dalam kita punya grup pelayanan pun kita tidak cakap yang formal saja di situ. Kadang-kadang yang terkuntil dia cepat-cepat kata stop, jangan, udah. Oke, saling mengingatkan. Karena bila kita terlalu banyak bercakap atau terlalu banyak chatting, akhirnya perkara itu mungkin kita yang tahu akan menyentuh perasaan seseorang ataupun mengucilkan seseorang, cepat-cepat stop. Shalom dan selamat petang khasnya kepada penceramah kita yang lagi segar dan tidak mengantuk, para pastor, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Oke, masalah yang diberi untuk meminta jawaban daripada kumpulan saya, yang pertama ialah disiplin jemaat. Kami tidak tahu apa yang masalah disiplin jemaat, tetapi kami coba memberi cadangan untuk menyelesaikannya. Sekiranya jawaban kami tidak memuaskan, kita rujuk kepada pastor-pastor kita. Yang pertama, masalah jemaat. Dari segi kehadiran, kalau mereka lambat, kita selalu menasihati mereka supaya mengikut dan menepati masa.
Yang kedua, mematuhi peraturan gereja, tidak menjerit puji Tuhan, haleluya, tidak tentu pasal. Ya, kita tegur, beri teguran. Ada masa kita sebut haleluya, puji Tuhan, ada masanya, bukan sembarangan. Oke, karena mengganggu juga. Yang seterusnya, selalu rajin datang ke kebaktian. Saya mengaku satu kelemahan, satu teguran tadi saya terima dengan hati yang reda. Karena saya jarang datang ke kebaktian, bukan malas, karena saya balik kampung. Seterusnya, masalah keuangan. Saya tidak salahkan siapa-siapa, tapi saya beri cadangan cara menambahkan keuangan gereja kita. Yang pertama, kita mengadakan berbagai cara untuk menambah dana gereja kita, mencari sumber keuangan dengan berbagai cara. Contohnya, jualan amal, aktiviti-aktiviti yang mendatangkan uang, mencari inisiatif dengan sesungguhnya untuk mendapatkan uang. Yang terakhir, kurangkan uang keluar daripada uang masuk, supaya stable status keuangan kita dan keuangan kita akan maju. Kemudahan gereja, kita ada 2 band kan? Gunakan kemudahan kita itu dengan cermat, jangan kasar. Kalau rosak kita juga yang rugi, hantar workshop beribu-ribu. Yang kedua, maintenance mesti ada, selalu maintenance. Sebab kita yang ada kereta kan, kalau kurang maintenance, nimpa lawak bayar setiap minggu, setiap bulan. Oke, kalau tidak perlu jangan pakai. Jangan gunakan untuk kepentingan pribadi, itu band gereja. Oke, cabaran kurang pengalaman dalam pelayanan. Belajarlah dari kami yang tua ini. Tidak juga saya pandai, tapi yang muda belajarlah dari yang tua, oke? Yang lama dalam pelayanan maksud saya itu. Adakan latihan, karena practice make perfect, you know that? Practice make perfect. Tidak ada orang yang terus pandai, mesti belajar dulu. Yang selalu saya katakan, dari bawah pergi ke atas. Tidak kita terus lompat ke atas. Oke, adakan timbakan ilmu. Macam mana kita ada keyakinan kalau tidak ada ilmu? Mesti cari ilmu dulu. Baru ada ilmu. Ada ilmu, berdoa kepada Tuhan, bersandar untuk meminta keberanian daripada Tuhan. Kalau kita tidak bersandar kepada Tuhan, sorry, minta maaf, kita tidak berjaya. Sekian dari kumpulan 6. Oke, salam kenal semua. Oke, saya mau di kumpulan 7 untuk menyampaikan apa yang kami sudah bincangkan bagi masalah yang dibangkitkan. Oke, sama-sama tadi berkaitan dengan masalah kritikal bagi pemimpin di gereja. Isu yang pertama disampaikan adalah karakter seorang pemimpin. Ini mungkin secara general ataupun secara umumnya, karakter pemimpin secara umum. Nah, macam mana kita mau tangani selesaikan masalah ini? Apa yang kami bincangkan tadi adalah menghadirkan diri ke seminar kepemimpinan seperti yang kita adakan ini untuk membentuk karakter yang harus ada pada seorang pemimpin. Dan masalah kedua adalah etika. Etika ini pun general juga, secara umum juga dia tidak spesifikkan di sini. Jadi kami sampaikan, mungkin kami pikir etika secara moral kan. Jadi apa yang kami bincangkan adalah belajar untuk menguasai diri, seperti yang ada pada 9 buah roh. Kami ambil, kami petik dari Galatia 5 ayat 22.
9 buah roh, salah satu 9 buah roh. Ialah penguasaan diri. Oke. Isu yang ketiga untuk masalah kritikal pemimpin gereja ini tadi ialah tidak berwawasan. Tidak berwawasan nih seperti yang kita belajar semalam, ya hadir semalam. Kami uraikan tidak berwawasan di tiada visi. Jadi cara dia untuk menyelesaikan masalah ini memupuk visi dan misi Tuhan dalam diri. Oke, untuk yang kedua, cabaran yang dihadapi pemimpin. Ya. Isu yang dibangkitkan ialah keuangan ataupun budget tidak cukup. Jadi di sini masalah keuangan. Apa yang kami bincangkan, cara untuk menangani dia adalah mengembangkan pilihan untuk mencari sumber keuangan. Macam yang kita belajar semalam, tidak semestinya kita tertutup pada satu jalan. Mungkin jalan lain itu boleh kita pakai. Contoh macam yang pasti jelaskan semalam adalah kita buka kooperasi. Yang penting dia sesuai dengan kehendak Tuhan. Yang pertama mengenai karakter pemimpin lah. Ya, itu ada semua saya tengok menjadi isu dalam kepemimpinan dalam gereja. Ya, jadi membuat jemaat merasa tidak puas hati dan sebagainya. Yang kedua adalah mengenai urus takbir. Nah, ini perkara yang penting lah. Jadi saya percaya banyak warga pendidik dan juga orang-orang profesional urus takbir ini sebenarnya sesuatu yang common sebenarnya. Umum boleh kita lihat. Sebab itu kalau di gereja tempat saya sekarang, saya buat satu standard operasi prosedur di dalam gereja. Kalau ada mengendalikan sesuatu keadaan lah. Jadi itu menjadi guideline kepada semua pelayanan. Kalau ada pelayanan PKK ke apakah itu menjadi satu standar. Jadi sehingga saluran dia jelas dan juga dia tersusun. Jadi sumber untuk penyelesaiannya itu jelas. Jadi akhirnya dia datang kepada pastor. Jadi mungkin ini akan kita lihat ke depan lah. Sebab itu saya sengaja buat bengkel buku pelembagaan dan peraturan semalam itu supaya kita didedahkan lah dengan cara kami urus dia. Ini yang hot issue adalah keuangan. Hampir semua kumpulan ada isu keuangan. Jadi tapi general juga isu keuangan itu apa? Apakah tidak cukup duit? Itu isu keuangan juga. Apakah laporan tidak ada? Itu pun isu keuangan juga. Jadi tadi saya dengar, tapi kelompok itu berusaha menjawabnya. Dia pun mengandai, tidak boleh berasumsi kalau sesuatu tidak pasti. Ingat dong. Jadi kalau boleh diislami dalam lagi apa isu sebenarnya isu keuangan. Jadi kalau memang tidak cukup duit ya cari cara untuk bisa tambah duit lah dengan main body. Betul, di gereja main body sampai dibawa ke dalam mesyuarat persidangan agung isu itu. Bagi permanu takutan bertuah itu. Sama juga apa beza dengan kamu main body di luar. Itu sebenarnya salah. Kalau nak cari uang pun pakai cara yang betul lah. Jangan buat cabutan bertuah. Ini kelihatannya perkara yang sekuler dirohanikan macam itu, tidak kontekstual. Jadi hati-hati Tuhan beri kita hikmat sebenarnya cari uang yang betul, cara yang betul. Alright, kita terus kepada slide saya untuk petang ini. Oke, saya ingin bawa beberapa hal untuk kita lihat bersama sebelum kita mengakhiri, yaitu risiko ataupun cabaran seorang pemimpin. Setiap kita ada cabaran, baik itu dari diri kita sendiri, dari tugas. Setiap orang itu ada tanggung jawab, dan tanggung jawab itu pasti ada persoalan dia juga. Oke, untuk nama yang pertama, saya ingin mempersilakan Deacon Paul Ustaz sebagai ketua Deacon kita dan
majelis gereja. Juga sebagai penghargaan penting, oke, kita tahu Deacon Paris yang sudah banyak belajar dan berpengalaman sebenarnya sebagai pemimpin di dalam gereja, sebagai penghargaan menerima sijil kepimpinan ini. Dan seterusnya kita mempersilakan Deaconess Olivia Kirau, setiausaha gereja kita. Seterusnya Deaconess Magdalene, ini background setiausaha gereja kita. Cikgu Datin kata mana tadi. Dan seterusnya Deacon Roni, bendahara gereja. Seterusnya Deaconess Siti, bendahari gereja. Senyum sedikit. Ya, itu dia. Ini Menteri Keuangan nih, jangan main-main loh. Ya, nanti tidak bertambah. Ada dana. Oke, seterusnya Deaconess Mujan. Senyum Jan. Deaconess Nelly Aso. Ini pasukan-pasukan yang kuat selepasnya. Senyum Mamoy. Seterusnya Deacon David Juman. Ngajak. Oke, seterusnya Deacon Martin, David Along. Oke, Deacon Martin. Sorry. Oke, seterusnya Deacon David Along. Masih ingat. Pemimpin. Siap. Deaconess Priscilla. Senyum. Oke, seterusnya Deaconess Dapur. Tangkal juga pemimpin gerejanya. Seterusnya Deaconess Susi. Seterusnya Deaconess Usulwan. Walaupun tidak ada dalam sisi yang sebelumnya, tapi dia banyak memberi input yang sangat membina. Bermaksud dia sudah bersedia untuk menjadi pemimpin yang dinamik. Oke. Seterusnya Deacon William.
Oke. Cik Lilin Jiklin. Siap. Jatuh sinyal. Dan seterusnya Cik Valona Julan. Siap, Pak. Pemimpin siap. Dinamik. Oke, seterusnya Cik Aminda Alius. Ini sama Jadi ambil gambar Kevin. Ambil gambar. Siap. Boleh terima kah macam ni? Boleh. Itu terlalu rendah hati itu sampai pala. Seterusnya Anderson. Ini pemimpin muda nih yang ini bertenaga ya. Pelapis kita. Ya, pelapis bakal jadi pastor ah. Tak. Seterusnya Ince Immanuel. Siap pelapis. Seterusnya Cik Kevin Lee. Dan seterusnya Puan Dayang Dua. Nah, ini cikgu apa nama tadi? Ini yang cikgu Datin kan? Dan seterusnya Puan Irene Ulem. Oke, seterusnya Puan Melinda Lai. Siap di Bena. Oh, sampai atas pentas siap. Bagus. Dan seterusnya Puan Sophia Puyang. Siap. Pemimpin. Siap. Seterusnya Puan Dora. Nah, ini stand up comedian nih. Kerja apa? Siap. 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 Polis pula. Seterusnya Puan Susila. Oke, siap. Dan seterusnya Puan Catherine Jo. Siap. Siap. Kerja siap pimpinan. Dan seterusnya Ince Robert. Siap. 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 Dan last but not least, cikgu kah, puan kah ataupun cik ni? Sainah Minong. Oke, siap. Oke. Puan Sainah. Oke. Oke. Siap. Oke.
Sekian untuk penyampaian sijil kepada semua peserta graduasi ini. Kepimpinan gereja akan terus bertumbuh dengan sehat, berkembang dengan baik dan diperluaskan lagi. Oke, jadi hari ini kita menyampaikan cedera hati ini, dan saya mempersilakan Ketua Dekan dan Timbalan Ketua Dekan, Pastor, untuk memberi dengan diiringi oleh barisan-barisan kepimpinan yang tertinggi inilah ya, dan juga Dekan Martin boleh bersama ambil foto. Ini adalah sebagai pengingat ingatan kita kepada kursus ini di dalam sesi yang ini dan seterusnya mungkin akan berlangsung sehingga bila-bila. Oke, sebagai tanda terima kasih dan penghargaan kami kepada Pastor, hiasi di ruang pejabat supaya selalu ingat di sini banyak pemimpin yang memerlukan bantuan dan memerlukan obat dari dokter, seorang dokter rohani bagi kita. Okay? Terima kasih kepada wakil pemimpin gereja kita yang sudah mewakili kita semua lah ya. Okay? Terima kasih. Siap. Dinamit. Haleluya. Puji Tuhan. Immanuel.